Shalom. Terubah tu aku meri puji ngagai Allah Taala ke meri ke kitai bansa ke dikumbai Dayak enggau hari ke dikumbai Gawai Dayak. Aku meri terima kasih ngagai Bishop Donald Juti, Bishop Diocese Kuching enggau Brunei ke ngasuh aku meri sada Gawai Dayak ngagai semua Kristian Anglika enggau bala bukai ke bisi ninga ke sada tu. Taun tu, kedua taun kitai udah enda ulih begulai enggau diri sebilik enggau diri serumah nyambut Gawai Dayak ketegal ke agi udu siga penyakit Covid 19. Tang taja pia aku arap ke semua bala kita bela lantang sereta gerai magang nyambut Gawai ba maya ke siga tu. Pun Gawai Dayak. Endang kenyau ari ujung abad ke semilan ke 1950 suba, ketuai Dayak udah minta pemendar ari orang putih ke merintah menua tu suba ke siti ari ke bansa Dayak ke dikumbai Dayak Day. Tang orang putih bisi pengirau enggai ke nya nyadi politik ti tau magi bansa. Sida lalu ngangauka hari nya Sarawak Day ambika semua bansa di menua tu tau sama bempu hari nya. Tang bala ketuai Dayak enda puas ati. Kena ke satu ari bulan enam taun 1963, niang Datu Michael Boomer siku Kristian Anglika nirika Gawai Dayak ti keterubah enda rasmi ba rumah iya di Siol Kandis di Kuching. Tuju nya sigi dikena iya majak ke perintah British meri siti ari ke bansa Dayak. Udah Sarawak enggau numbuhka Malaysia, nya baru Kepala Menteri ti keterubah niang Tan Sri Datuk Stephen Kalong Ningkan ngemendarka Dayak bisi ari bansa ti dikumbai Gawai Dayak ke diintu Dayak keterubah iya kena ke satu bulan enam taun 1965. Udah iya badu, iya diganti niang Datu Tawis Lee ke lalu nambah ke siti agi hari kena ngintu Gawai Dayak. Gawai Dayak tu endang siti lambang identiti bansa. Munyi ko niang Datu Trawzenda iya nya siku orang ke bebendar minta Dayak bisi hari diintu ba randau iya enggau niang Laja Sanggin ba Radio YFM taun 1998 suba madah ke tuju ke bendar ke numbuh ke gawai tu suba ku iya lak ke orang bebasa sereta ngelala kitai. Nya ukai reti dulu ri nya orang bedau masa tauka ngelala kitai. Orang ngelala kitai regi iya pendiau enggau pengidup kitai. Suba orang takut ke kitai. Iban dikumbai si Dayak ukai ketegal kitai diau semak tasik. Tang laban menya sida aki ini kitai ke suah nyerang kapal di tasik. Apin lama ke udah aku bisi tepeda ke siti surat pengada lama ke digaga maya perintah Brooke suba ke nuliska pengawa occupation siku Iban ba surat pengada iya head hunter tauka orang ke mumpung pala. Lebuh aku belajar di England suba aku ditanya orang penatai. Lebuh aku madah ke datai ari Sarawak, dia bisi sida din enda kala ninga nama menua Sarawak. Tang lebuh aku madah ke datai ari Borneo baru sida iya nyebut oh nuan tu wild man of Borneo. Oh nuan tu head hunter. Tang lebuh sida meda aku datai besembiang ke gereja sida nanya kati nuan Kristian. Aku nyaut au aku Kristian. Sekeda sida berunding bekeni ka orang ke wild ke siga ke mumpung pala tau nyadi Kristian. Aku madah ke nya pengawa aki ini aku kelia sebedau pengarap Kristian datai ba menua kami. Aku diatu Iban Kristian. Leka jaku Kristian datai ari Kristus. Reti nya nuan endang agi Iban tang Iban Kristian. Nuan udah diempu Kristus. Lalu Kristus nya meh nyadi identiti baru kitai. Nya alai patut Kristian ngintu Gawai Dayak tu ngena chara ke nitihka jalai pengarap Kristian laban sida udah nyadi nembiak Kristus. Tang tak kenyau ari ke ngelancharka Gawai Dayak suba, Iban Kristian tak ngintu Gawai Dayak endang lalu enggau piring. Lalu tu mega nyadika tradisi, praktis, lebuh tiap kali ngintu Gawai Dayak, bansa Iban lalu bekira deka miring baik ke ba tiang pengingat tauka ba ruai. Laban ko jaku ukai begawai enti enda miring, ukai Iban enti enda begenselan. Tegal tu, mayuh pasar ba menua Iban lalu suntuk telu manuk maya tu laban ke deka dibeli ke piring. Reti nya, miring enggau bengeselan tu nyadi ke identiti bansa ukai Gawai Dayak agi. Tang munyi ko aku tadi, nuan amat agi Iban tang nuan udah besemaya enggau Allah Taala lebuh nuan ke dibaptisa enggau lebuh nuan tetap suba enggau tiap kali nuan nyebut batang pengarap Kristian tauka Nicene Creed, nuan besemaya betuai ke iya siku aja. Nyadi leka jaku miring tu semak bendar enggau meri. Tang miring tu sigi enda ulih diseliahka ari ke nyebut meri pemakai ngagai Petara tauka ngagai antu. Nyadi bisi dua iti jerita tuai pasal pun Iban miring. Jerita pasal pun miring nya berengkah ari gawai milih menantu. Bunsur Maung Stinin Balan San ke suah disebut Bujang Inin udah betunang enggau anak dara Raja Semerugah ke benama Endu Endun Serentum Tanah Tumbuh Gara-garas Tengah Menua Endu Iyak Cherindak Tanggui Buluh Kindang-kindang Terbang di Dandang Danggu Ruma. Tang Raja Semerugah udah teberi jaku ngagai Sempulang Gana. Gal ke udah ngubat lalu ngeraika ulun iya lalu ngasuh iya milih bagi anak iya ke bini. Tak enda mukai-mukai Sempulang Gana tak milih iya ke bunsu ke udah ditunang Bujang Inin tadi. Meda baka nya, Raja Semerugah lalu ngatur gawai ke dikumbai Gawai Milih Menantu. Maya bendar orang datai lalu pengawa pen diatur ke endur pemakai lalu diidangka ngena tabak ba mua Bujang Inin. Lebuh pemakai udah denah ke ba mua iya, dia Bujang Inin tauka Stinin Balan San lalu mapa memapa, nyuap menyuap, enda malik kiba kanan gunyah-gunah makai kediri ba mua orang mayuh. Enda lama alai pemakai lalu abis. Udah nya orang lalu nyendiaka pemakai ke Sempulang Gana. Udah pemakai datai iya lalu enchariakka daun buan. Lalu dua iya pemakai iya enggau orang ke bekedugau nunga iya dia. Tegal basa nya, dia Sempulang Gana lalu dipilih nyadika menantu Raja Semerugah. Pengawa iya ke nyibur sereta magi pemakai ke orang bukai nya lalu nyadika pun piring. Nyadi sama bisi enggau ngabang nya tadi iya nya Sawa. Iya tu siku ari ulun Sempulang Gana. Nitihka jerita tuai, Sawa tu kelia sigi naka pemisa ular. Nyadi lebuh iya ke makai diberi Sempulang Gana, dia iya dia iya tak nelan menelan semua pemakai enggau ai tuak ke ba mua sida dia nyengkaum ke endang diagihka orang bukai. Orang bukai ka ngansak kia enda berani laban takut ke depantuk iya. Enda lama udah nya alai Sawa lalu mabuk ngelantar kiba kanan sereta lalu mutah. Bala orang bukai pen nyau nadai agi utai dipakai udah disapu Sawa. Semina tinggal mutah iya ke dia lalu nya meh ke didilat sida ular bukai baka sida tedung, kenawang, sida embayar, sekesa, semada enggau indu utai bukai. Nya ke ngujung sida nyadi bisa. Sawa ke bisa lalu pulai tabar tegal ke udah mabuk udah mutah tadi. Tu nyadi ke ajar enggau lalau orang ke tuai menya. Nya alai disebut kita ke ngabang. Anang bam baka sawa enggai ke ngemalu diri empu. Mandar kitai arap ke cherita sawa tu tang nya digaga awak ke nyadi kelalau. pasal basa lebuh begulai enggau pangan. Kristian mega tau beratika chara orang bukai ke ngintu gawai bansa tauka gawai agama sida enggau naka pengerami taja pia sida nadai birup ke ai bisa. Disebut ai bisa te nya tau ngasuh kitai tabar ba perangai kitai, ngasuh orang enda bebasa ke kitai agi. Ku ingat lebuh gawa di Brunei ari taun 19 9 ari taun 1981 ngagai taun 1988 suba, ba benung ai bisa ke sepeneka ati milih di pasar, bia enggau sayap manuk ke murah rega dia bala Iban ke gawa kin sigi beambi ulih ngirup sampai mabuk, barbecue dua tiga kali sebulan sampai belaya sereta bisi bebunuh ke pangan diri. Duit pen nadai meh tentu bisi ulih dikirum ke menua. Siku orang madah ke diri bedosa ku iya enti iya enda mabuk ba menua alai arak ke murah rega. Ba mata orang Brunei, Iban tu bansa pemabuk. Ba Episus 5 ayat 18, Kristian endang ditagang ngirup ai bisa laban masa Roh Kudus ti dalam kitai. Reti nya Roh Kudus enggai meda kitai mabuk. Roh Kudus tu meh ke meri kitai identiti ke baru. Siti agi cherita Iban ke Nemu miring nya bepun ari tuai Iban ke benama Beji. Lebuh Beji enggau bala iya berengkah manggul udah nya lalu nebas, sida nadai ngasai ke utai apa nama. Tang udah datai ba maya nebang, dia utai nyelai bisi nyadi. Lebuh sida datai ba endur ti udah ditebang ba hari dulu, dia sida meda kayu ti udah ditebang sida lalu bediri baru. Sida berengkah nebang baru ga sehari nya. Pagi siti datai sida ka nampung tebang ke kemari nemu kayu ke ditebang udah bediri baru magang. Meda utai nyelai nya dia sida nguji ngipa deka meda nama kebuah utai nyelai nya tau nyadi. Udah sida nebang sehari nya, dia sida enda pulai udah hari lemai. Sida belalai lalu nganti. Enda lama udah nya sida ninga munyi rauh nyawa utai mansang kia. Peda sida bemacham-macham bansa jelu. Datai dia sida jelu mit, jelu besai tu lalu berengkah besaup nirika kayu ti udah ditebang sida beji sehari nya tadi. Kenyit mata sida meda utai nyelai nya. Udah nya sida lalu nyapa. Bala jelu pen ngetu. Pansut ari semak nya siku apai tuai orang ke madahka nama diri Sempulang Gana. Beji nanya nama kebuah sida neri ke baru kayu ti udah ditebang sida. Sempulang Gana madah ke sida ke deka bumai dia nadai udah minta ari iya ti Petara Tanah. Enti sida deka bumai, sida patut minta dulu ari iya. Chara minta nya sida enda tau enda nyendiaka bebendai selebuan enggau bedil sebatang. Dikalihka reti bebendai selebuan nya penganan iri lalu bedil sebatang nya asi ruas. Nya meh siti ari utai ti dikena miring. Tang kada enda ketegal ke ringat nya alai Beji lalu niki puchuk enchepung ngiga Petara ke langit. Ba jerita tuai Iban, Madah ke Beji tu kelia nadai arap ke Petara sebelah dunya tu. Iya nemu Petara diau di langit, ketegal ke deka ngiga Petara ke langit. Nya iya ke makau puchuk enchepung lalu disambung iya enggau tangga sampai ke tangga nya patah lalu naban ke nyawa Beji. Nya kebuah iya dikingat ke ba jerita tuai Beji ke nangga ari patah titi enchepung purang. Disidi ari gaya pengarap Beji tu, iya dipelabaka keterubah Iban ke arapka Petara siku aja ke diau di langit. Ba hari Krismas ti keterubah kelia, Petara ti giga Beji ke langit datai ke dunya kitu nyadi mensia dalam Jesus Kristus. Pulai baru ngagai miring. Miring tu endang chara nyembah antu tauka Petara tauka engkeramba tauka mensia ke digaga nyadi Petara. Ni bansa pengarap lama sigi berat ke piring kena minta, kena nyembah, kena ngampun ngagai kuasa ke besai agi ari sida. Ba penyanggup lama, Madah ke endang berengkah ari Kain seduai Abel, anak Adam seduai Hawa, mensia endang udah miring ngagai Petara. Kitai meda ba bup Adat Liwai, bansa enggau tusun piring enggau genselan dituliska dia. Siti ari tuju kaba digaga Raja Solomon kelia, enda endur meri piring enggau genselan ngagai Allah Taala. Udah sida dibuai ke Babilon, orang Judah lalu nadai agi ngemeranka piring. Tang kenyau ari sida Raja David, Allah Taala udah madahka diri enda begunaka piring jelu tauka burung, baik ke piring darah tauka piring tunu. Ba Masmur 50, iya madahka diri enda begunaka piring sapi tauka kambin tauka barang jelu tauka barang burung, laban semua utai ba dunya tu enggi iya magang ti iya ka makai, iya nyayatka diri. Ba Masmur 51 ayat 17, madahka piring ke diguna Allah Taala nya ati ke ngesalka penyalah. Udah kaba sida ti kedua dirubuh ke perintah Rome ba taun 70 AD kelia, dia semua jalai piring lalu diketuka sekali. Tang 40 taun ke dulu ari nya, lebuh Jesus ke ngapuska seput ba kayu regang. Dia semua reti, guna enggau tuju piring tauka genselan lalu dikinsil sekali. Jesus udah nyadi piring tubuh, piring darah enggau piring mati. Iya mega piring ke endang disediaka Allah Taala kena nebus dosa mensia. Iya nganti piring jelu, nganti piring burung, piring buah, piring penganan, piring bunga. Iya udah nyadi piring tunggal ti chukup, ti genap, sereta piring ti kudus. Hebrew 10 ayat 14. Ni bansa utai ti besangkut enggau piring udah ditembu sereta dikemaska Jesus ba kayu regang. Nya alai kitai nadai agi diasuh miring. Barang sapa ke agi miring nya sigi ngeleseka reti pemati Jesus ba kayu regang ke meri nyawa diri awakka nyadika piring sekali ti belama iya. Hebrew bagi tujuh ayat 27. Nya alai regang nya enda lambang piring Allah Taala kena nebus kitai. Ba pantun 60 kitai nyanyi Sekali aja nadai suah Iya meri nyawa diri di mua regang kitai ngaku. Umbas nebus kami. Piring siti tunggal tembu. Endang kami muji. Nadai iya tau ngenjuk baru. Tang mandang ke nya berari. Nya meh penyamai kitai nadai kiruh agi berebut ke telu di pasar din. Nadai kiruh begaga ke beras kuning, nadai kiruh betanak ke rendai niri ke kelingkang tauka pechik bepechik ke darah manuk. Laban semua nya udah ditembu ke Jesus ba kayu regang 2000 taun ke udah. Semina utai ke agi dipinta, utai ke agi patut dikereja kitai diatu iya nya arap ke Jesus enggau ke pemati iya ke nyadi ke genselan enggau piring muai dosa. Muai sumpah, muai penyai, muai tungkal, muai penyalah, muai busung, muai tulah enggau penti pemali turun-menurun bansa kitai. Ba Surat Kereja Rasul bagi 4 ayat 12, Peter ti penuh ulih Roh Kudus bejaku ngagai orang di Jerusalem, ku iya, Pengelepas semina ditemu dalam siku aja, laban nadai nama bukai ti di baruh langit diberi ngagai mensia ti ulih nyelamatka kitai, semina Jesus Kristus. Lalu leka jaku miring enda ulih rari ari tuju pengarap belief tauka agama. Bisi orang nyebut dua iti bansa piring, piring basa enggau piring sembah. Sida madahka piring basa tu tau dikereja Kristian laban nya adat. Kitai jampat ngurangka reti piring ti jalai sembah ngagai adat laban enti udah disebut adat reti nya iya tau dikereja. Tang iya enda baka nya. Ambi ke banding enti nitih ke bala penga enti niki ke bala pengabang enggau piring. Tuju iya ukai dikena masa mensia tang endang kena masa tuo tauka iyang semang bala pengabang ke bisi enggau sida dia. Nya alai reti tuju piring nya sigi endang diberi ngagai antu. Enti enda dibasa baka nya enggai sida ringat lalu ngachau gawai. Nya alai miring tu ukai adat tauka culture. Tang pengarap tauka belief tauka agama. Allah Taala endang enda nerima piring bukai. Nya alai sapa bagi Kristian ke agi deka miring munyi ka Paul ba 1 Korin bagi 10 ayat 20, sida nya sigi ukai miring ngagai Allah Taala tang tang miring ngagai petara bukai ti dikumbai antu. Tandang kenyau ari Dayak Conference ti kedua ti diatur di Sabu dalam taun 1921 suba ke becheremin ke Bishop Logie Danson udah mutuska atur ke nagang Kristian miring, bengenselan, beburung enggau laba. Laba tu arap ke jelu ke bisi didinga mansa tauka tepeda dikumbai dikirum ke Sempulang Gana. Aku sekali dikangau ke Presiden Gerija Iban Methodist ngulu ke semua pederi sida retreat ti disebut sida nampuk di Sibu. Lebuh ke bekenang ke pasal miring tu dia sida sebana madah Father kami ditu pedis amat deka ngelengka ke miring lebuh ke nyambut sida menteri sida YB datai. Kami sigi enggai. Tang enti kami enggai, sida enggai meri kami projek. Iya ke ngenyitka ati aku nya YB tu suba ukai bansa Iban. Iya minta Iban miring ngagai iya. Iya enda dipelaba ke nadai yang tauka tua ke ngimbai iya ke patut diberi piring. Iya minta basa enggau piring. Tang Kristian sigi enda diasuh meri basa ngagai mensia baka ke nyembah Petara. Kelia orang nyembah Raja Pira Augustus Caesar, Raja Nebuchadnezzar di Babylon, enggau Emperor Shi Huangti di China. Orang mesti meremi sereta meri piring ngagai patung sida sebelah tengah pasar. Tu dikumbai orang nyembah mensia tauka personality cult. Daniel enggau bala pangan iya sampai ke sanggup dibuai ngagai lubang singa sereta ditikauka ngagai api ketegal ke enggai meremi lalu enggai miring ngagai Raja Nebukadnesar di Babilon kelia. Daniel bagi 3 ayat 16 ngagai 25. Jesus ba Matthew bagi 12 ayat 30 madah, Barang sapa ke enda ari aku ngelaban aku. Nya kebuah ba Surat Kereja Rasul bagi 5 ayat 29, Saint Peter ngengkang madah, Kami enda tau enda ngasika Allah Taala, ukai ngasika mensia. Kristian ke agi deka nikal sereta ngelaban pesan Tuhan deka ngasuh antu betempap jari. Anang aum juak enggau antu. Ba menua kami di Paku Seribas bisi pendam siti ti tepungkal tegal Iban ke dipakai antu ke digaga sida empu. Jerita pendam tu bepun ari tuai siku ke benama Radin. Iya udah diberi Keling nyabur sebilah ke ngasuh iya tau serang. Laban iya ke berani, dia iya niri ke gawai antu Gerasi Papa. Nya siti ari gawai ke enda tau didiri ke ngapa enti nuan enda chukup berani. Iya lalu ngaga patung Gerasi Papa ti didiri ke iya ba tengah laman rumah sida. Patung nya lalu dipiring sereta disembah sida. Berapa hari udah nya alai sida serumah terebam sakit lalu mati. Sida bejarit amat mati nyau nadai tanjung ke pangan diri. Ba maya nya mega nama lemai hari dia sida bisi ninga antu niki ke rumah lalu belagu ngelese ke sida. Ko lagu antu, Nya asai kita matup raya dipakai bujang kelili ambun. Nya asai kita matup raya dipakai bujang kelili ambun. Lemai siti, Radin lalu ngipa antu nya ke bejalai nengah rumah. Iya belalai ba giling tikai. Lebuh antu nya mansa lalu dipantap iya dalam petang. Sereta nyabur iya terengkah dia tiang tiang antu gerasi papa ke ba tengah laman lalu merentum rebah. Sida serumah lalu pulai gerai. Nyadi temawai rumah sida lalu nyadi pendam ke agi dikena sampai ke sehari tu dikumbai pendam Batu Anchau. Pendam tu ulih dipeda ari ili nyematan Paku ba Nanga Peka diatu. Tu tau nyadika pelajar ke madahka Keling enda ulih nagang antu kelili ambun ke makai sida Radin serumah. Kedua, antu ke disembah, antu ke diberi antu ke diberi makai sida nya mega ke deka makai kitai. Anang ke nemu beterima kasih. Munyi ka aku tadi, tuju aku nyebut pasal miring ba Gawai Dayak tu laban tak kenyau ari Gawai Dayak berengkah diintu suba. Dayak Iban ke Kristian endang lalu miring. Sebedau berundingka utai bukai kena ngintu gawai dia piring dulu disediaka. Bala anak Kristian ke datai ari nengeri enti enda nemu lalu ajar miring. Reti nya datai ba Gawai Dayak semua ajar Kristian ke enda ngasuh betuai ke petara bukai lalu dilengkaka. Ingat, tiap iti sepuluh pesan ke bepun enda ngasuh kitai nyembah petara bukai tang semina Allah Taala aja bepun enggau jaku anang. Anang betuai ke petara bukai, anang butang, anang ngenchuri, tai ke baka nya. Nya jaku tagang enda ngasuh. Ba Alkitab Indonesia sida ngena leka jaku sepuluh perintah. Tu ke betul agi, mayuh mensia enda tentu beduli ke pesan tang enti nya perintah tauka commandment. Dia kitai nadai pilih mayuh enti delaban deka ngujungka dosa. Surat James bagi dua ayat 10 madahka, Barang sapa ke ngelanggar siti ari pesan nya, udah ngelanggar semua pesan ti bukai. Nama kebuah? Laban semua pesan tu baka tusuk marik. Enti diketas nuan ba barang endur, semua marik dia deka teberunsai magang. Enti nuan miring, nuan ukai semina ngelaban pesan ti kesatu aja. Semua semilan iti pesan ke bukai deka teberunsai magang. Ba penyanggup lama ba Bible orang putih ba Adat Lewi bagi 20 ayat 6 enggau ba bup Ezekiel bagi 16 madahka orang Israel ke nyembah petara bukai disebut nyundal tauka butang enggau petara nya. Reti nyundal tauka nyempit nya iya ngadai tauka nyerahka semengat iya ngagai petara nya. Lalu reti butang nya iya mungkirka jari Mungkirka janji laban aum juak enggau petara bukai tauka antu. Leka jaku butang ditu beduduk ari sempekat Allah Taala enggau orang Israel ke disembakaka baka kaul melaki bini baka ba bup Hosea. Tu mega dikena Saint Paul nerangka kaul Kristian tauka gereja enggau Kristus. Ba Episus bagi lima ayat 22 ke madahka Kristus tu laki lalu gereja tu bini iya. Nya alai lebuh Kristian mungkirka semaya sida ke digaga lebuh sida ke dibaptisa lalu miring ngagai antu, sida nya dikumbai butang enggau antu. Lalu semengat sida pulai nyadi rangkah baru baka ke peda Ezekiel ba bup Ezekiel bagi 37. Semengat orang Kristian ke udah nyilu kuku ba pengarap deka puchat kurus tau telanjai, baka ke dipeda John ba Bup Pemandang bagi tiga ayat 16. Ba hari Gawai tu aku mai kitai beratika Injil Matthew bagi 16 ayat 13 ngagai 20. Lebuh Jesus datai semak Siseria Pilipai, iya nanya sida murid iya, ku iya, Ba penemu orang, sapa Anak Mensia? Ku sida nyaut sekeda, Ngumbai iya John Pemaptisa, sekeda ngumbai iya Elijah, lalu sida bukai ngumbai iya Jeremiah tauka siku nabi ti bukai. Lalu iya nanya sida baru, Sapa aku tu ko kita? Simon Peter lalu nyaut, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala ti idup. Jesus lalu bejaku, Beberekat meh nuan, Simon anak John, laban mensia nadai madahka utai tu ngagai nuan tang Apai aku ti di serega. Lalu Aku madah ngagai nuan, nuan tu Peter, lalu ba batu tu Aku deka nirika gereja Aku, lalu pintu neraka enda ulih ngalahka nuan. Aku bisi empat kali udah nemuai ngagai endur tu di Siseria Pilipai, di menua Israel, ti alai Jesus ke nanya rasul iya pasal sapa iya. Endur tu disebut Barnias Siseria. Ti ba baruh kaki bukit entara Israel enggau Lebanon ba entigis siti sungai ti mati ba Sungai Jordan. Kelia kenu ku jerita sida ba baruh bukit nya bisi siti gua ti diwan antu ti betubuh kuda lalu bepala mensia ti benama Pan. Dia endur orang nampuk lalu dia mega sida nirika engkeramba ti besai. Endur nya endur orang miring ngagai antu. Udah Alexander the Great ngalahka menua nya kelia iya nirika sebuah temple tauka rumah engkeramba ti besai. Dia semua patung petara Gerika enggau patung petara ke disembah orang di menua nya disimpan sereta disembah. Orang ari pupu menua datai kia meri piring ngagai ni bagi petara nitihka ati sida. Ngagai endur nya, Tuhan Jesus mai bala rasul iya ke endur iya nanya sida sapa iya. Ba semak temple petara Gerika, ba endur ti berantu tu, Jesus meri peresa ujian ngagai sida murid iya. Dulu ari tu sida melikat, sida ke pengibun bedus, orang maji, Sitan, enggau bala antu udah ngelala iya ti Anak Allah Taala ti datai ari serega. Nyadi diatu iya deka nentuka enti sida rasul iya ke udah tiga taun begulai enggau iya. Ninga ke iya ngajar meda kereja ajih ti digaga iya enti sida iya amat ngelala sapa iya. Saut sida beguna bendar laban sida deka dikarapka nampung misyen iya udah iya pulai ke serega. Dulu ari dulu iya nanya sida, ku iya, Sapa aku ku orang? Orang madahka iya John Pemaptisa, bisi nya madahka iya Elijah, lalu bisi nya madahka iya nya siku ari nabi dulu kelia. Udah nya iya nanya sida, Sapa aku ko kita? Peter ngarika bala rasul bukai meri saut ke betul. Ku iya, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala ti idup. Sehari tu Jesus nanya kita, ba entara mayuh pemungkal agama, ba entara mayuh Bansa Petara ba tengah sida sengala burung, sempulang gana, keling, kumang enggau dikelingi antu bukai. Tuhan Jesus nanya kita, Sapa aku ko kita? Agi ke kita ngelala aku udah kita datai di menua lalu dikelingi orang ke agi betuai ke petara bukai? Agi ke nuan Kristian tauka pagan ba maya Gawai Dayak? Nya alai kena ku nutup. Kena ku ngujung sada gawai tu, aku ka ngelansa pengidup orang ke ngepunka gawai tu suba. Tadi aku nyebut pasal Tan Sri Datuk Stephen Kalong Ningkan udah iya nyadi Kepala Menteri menua Sarawak, iya ngemendarka Dayak bisi hari bansa ti dikumbai Gawai Dayak. Laban iya Kepala Menteri, iya mega diasuh ngelancharka Gawai Dayak ti keterubah suba. Sida ngelancharka Gawai Dayak ngena pengarap lama ti dikumbai Miring. Iya enda ngena sembiang taja pia empu Kristian. Piring nya dibiau lemambang lalu diasuh diberekatka manuk. Enda lama alai nya alai Tan Sri Stephen Kalong kena buai. Cherita niang aya Tan Sri Stephen Kalong Ningkan tu panjai tang aku ka ngelansa kuing pengidup iya semak iya nyau ka ninggalka dunya abis timpuh ba dunya tu suba. Lebuh iya nyau tuai kemari iya nadai ngetu datai ke gereja enggau besembiang. Kira ke tiap minggu. Udah iya nyau enda dapat datai ke gereja laban iya nyau duduk ba kerusi roda, aku suah bendar ngabas iya meri sakramen lalu besampi enggau iya. Sekali lebuh aku meri sakramen iya lalu ngasuh aku muai semua pengaruh iya. Bini iya Puan Sri Roslin Samban madahka ngelama tu sida enda nemu reti tang diatu udah ninga jaku ajar ati sida lalu tebuka. Seduai melaki bini lalu ngasuh aku mai pengaruh nya kemaya nya. Tang aku ngasuh sida iya empuruka semua pengaruh nya dulu, udah nya baru aku datai baru lalu ngambi nya. Lebuh aku datai kia baru aku lalu nguluka. Niang Tan Sri Kalong besampi ngampun semua penyalah lalu ngampun semua orang ke kala salah besumpah bechara enggau iya. Iya sigi mayuh dosa diampun, iya terus terang, iya nadai belalai. Iya lalu ngetas diri ari semua kaul iya enggau pengaruh enggau sumpah bukai. Udah nya aku lalu mai semua pengaruh iya ti bisi dua iti beg plastik chelum ti dikena ngumpul uras penuh laban Macham bansa tanduk taring batu, guchi, antu enggau utai bukai. Pengaruh iya lalu ditunu. Aku ingat ke siti taring babi ke tau ke simpai lengan. Tak tiga kali nemu bebaring ari api nguji ka ngerari ke diri. Udah nya Tan Sri Kalong tak gerai bendar. Kira setaun da nya alai iya kena sakit baru lalu masuk sepital Normah. Kena ke Palm Sunday. 23 ari bulan Mac taun 1997, aku bisi ngabas lalu besampi enggau iya lalu meri ke iya sakramen. Iya agi ulih senyum. Lemai nya, iya ngasuh bini iya macha Masmur ke dikerinduka iya, Masmur 138. Kena ke 29 ari bulan Mac 1997, iya nya Holy Saturday, iya udah enda nemu kitai agi. Kira pukul semilan lemai ba Holy Saturday mantar Easter, dia ai tak tiba-tiba pansut ari siling atas katil iya tak baka ke disiuhka orang. Ai nya tak labuh lu ngunchur pala iya ke gali ba katil bilik VVIP. Meda baka nya bala nurse lalu begau sereta narit katil iya ke bukai. Sida nurse enggau bala lutur minta ampun enda ngasuh Puan Sri nawa sida. Sida pen chukup tekenyit meda utai ke nyelai nya ti enda kala nyadi baka nya. Dipansik, ai nya nadai temu penatai, ukai ai aircon, ukai mega ai ujan laban hari enda nadai ujan. Sepital nulis surat minta ampun. Puan Sri Roslin madah ke sida, Aku sigi enda nawa kita. Aku ukai, eh tu ukai sepeneka sapa-sapa tang kita nemu Tan Sri tu udah chukup pengawa dipegai. Iya mayuh pangan, iya mayuh munsuh. Mayuh dosa enggau mayuh penyalah udah dikereja iya. Tang iya udah minta ampun ari Tuhan. Tu baka reti iya ke dibaptisa baru ukai ari mensia tang ari atas. Dua hari udah nya, Easter Monday, 31 ribulan tiga taun 1997, iya lalu nadai. Ari randau aku enggau niang Tan Sri Stephen Kalong, iya ngasaika pengidup iya ke betuaika antu miring nyimpan bemacham pengaruh nadai meri iya selamat ati. Iya sedar ke semua pengaruh enda ulih ngidupka semengat iya. Iya ngesalka diri ke bekena ke utai nya lalu ketegal nya iya enda mai Kristus enggau megai menua kitai lebuh iya nyadi Kepala Menteri. Semina nama ti Kristian tang semina ambi ke ketapu aja. Udah iya ngampun Tuhan lalu bekereja ba iya. Betul enda nama iya setamang enggau Saint Stephen keterubah rasul Jesus dibunuh kelia. Iya ti keterubah bansa ketuai bansa kitai ke nyadi Kepala Menteri lalu keterubah dibuai ari pengawa. Iya mega ke ngemendarka kitai bisi ari Gawai Dayak. Iya mega ke berani dulu muai pengaruh lalu mulaika diri ngagai Tuhan Jesus. Udah nya niang Datu Peter Tingum ga muai pengaruh ngasuh ke muai pengaruh iya lalu ngetas diri ari semua sumpah turun menurun. Tan Sri Kalong. Mutus ati betuai ke Tuhan. Iya mega enggai diberi adat pana lebuh iya parai laban iya enda beguna ke nya di serega din. Tang bala kaban berat ke nya, nya kebuah pana benda disebut lebuh iya ke parai. Enti enda pia, iya pen terubah Iban Seribas mati enda beguna ke adat pana benda. Tang taja pia, pana benda nya semina disebut kena nunggu enti orang bisi enda masa ulit. Nya alai ngagai bala kitai ke agi kakang, agi sanggu, Testimoni tauka saksi pengidup niang Tan Sri Datu Stephen Kalong Ningkan tu tau meransang kita mulai kediri ngagai Kristus baru. Nya meh pemanah Tuhan enggau kitai. Iya sigi nganti kitai ngesal ke dosa sampai ke seput kitai padam. Antu enda ulih nyelamatka semengat kitai. Semengat Iban semina naka sebayan nyadi ular nyadi embayar nyangka bebas, nyadi tedung nyadi remaung nyadi jelu diau dalam kampung tauka begulai enggau sida antu sebelah puchuk kara. Semengat Kristian deka diau enggau Allah Taala di serega. Nya alai, anang nganti pegila enggai ke seput kitai tak padam malam tu. Terima Tuhan Jesus sehari tu. Tu ari Gawai Dayak, tang tu mega ari Tuhan laban Iya ke meri kitai hari, jam, taun enggau timpuh. Gawai Dayak taun tu amat sunyi baru, nya nadai ngawa. Ba maya bukai ga kitai berami. Tang Jesus ba Injil Luke bagi 15 ayat 7 madahka siku pen orang ke ba dunya tu bisi ngesalka dosa, dia semua serega deka rami. Gawai Dayak tu gawai badu ngetau. Tang mayuh Iban nadai beumai agi. Tang umai Kristus benung mansau diatu. Nya alai anang ai besaksi ke Kristus, awakka orang tau arap lalu ngesal ati, lalu nyadika buah ketau semengat ke ngasuh serega deka begawai. Selamat Gawai Dayak, awakka selamat enggau berekat Tuhan meruan enggau kita selalu.